Wieso bin ich da aus dem Nerv, oder? Wie viel suchst du noch? Granatenwerfer. Ultragesundheit. So, den freigeschalten. Spielstand gespeichert. Haben wir gesichert und weiter geht's. Der Ventilatorenwarp. Aber ich glaub, da war ich schon, oder? So wie's da ausschaut, hab ich schon da gewütet. Ja, den muss ich jetzt wieder da vorne runner. Spielstand gespeichert. Ja gut, das dauert doch. Bis ich mich freischalt do. Alter, wo rotieren? Von da bin ich immer. Da war ich hinten. Da war ich auch drin. Drunten ist noch zu. Da mach ich do rein. Spielstand gespeichert. Bombe, Mädels, wir bombardieren. Rollenregel der Kunst. Da zu? Na gut, geh da rein. So eine Möglichkeit gibt's ja da nicht. Hoffentlich geb ich heute was. Mac 60. So, nochmal Mac 60. Oha. Moment, Burm. Und hier doch, angesoffen. Schredder. Jawohl, Full House. Ja, Mann, das ist noch ein bissel verwirrend. Aber doch linear gehalten. Der hat die gerade verlaufen. Ballert, Bruder, hat der ein Hirn? Der böse Mauser. Jawohl. Hey, da tanzt er. Der Hirnbohrer-Tango. Spielstand gespeichert. Ja, bitte, Fakt ist, wir müssen irgendwie rauf. Maisto du denn do mit? Schau so aus. Ja gut, von do bin ich gemma, gell? Do hinten muss ich aussi. Der laaft alles noch Plan, gell? Spielstand gespeichert. Er hängt do dort, gell? Mim ausgeburrten Hirn. Und der noch, der geht dicht, oder was? Pass auf, Kristall. Jede Menge Munition, die ich brauch. Shredder. Pass auf, do war ich. Wer war das? Der steht oder was? Da muss ich wieder in den Schacht, was gibt da hinten? Die Goodie-Kammer. Ein Warp. Moment, ich gönn nimmer. Sei gegrüßt, Turok. Wie kann ich dir helfen? Ah, schön, wenn nicht rum. Patronen brauch ich. Zusätzliche Munition. Spielstand gespeichert. Dann hab ich wieder zumindest Sprenggeschosse. So, da spricht der noch drum, oder was? Scheiße. Ein Haufen abgerinnert. Aber es gibt da so einen Weg, also. Da geht aus, wo geht da hinten nicht? Durch, da muss da nicht. Also bleibt sie gleich, wie? Und nach unten, jawohl. So, wie schaut's aus? Alles gut? Der war schlecht. So, Pfeile brauch ich kone. Wie Leit immer do. Ja gut, ich hab do mol e bissel Glück. Hab ich noch nix verpasst. Mehr jetzt brauch ich kone. Energy hab ich aa genua. Pass auf, was hab ma gesacht? Do bin ich immer. Oh, Scheiße. Spielstand gespeichert. Festhalten, der Todessprung. Hey, man. Die Schnauz poliert. Und? Also irgendwas hat er aktiviert. Wo genau, weiß keine Sau. Das is ja jede Menge Ziele. Aber do is zu. Do bleibt zu. Und do is uff. Und geht do uff. Er wollt grad mol e bissel flotter, gell? Und Kumpel, reicht's hier? Spielstand gespeichert. Pass auf, jawohl, das is gut. Oh, do muss ich die alle nach der Reih aktivieren. Naja, dann hol ich die Kinder. Wär möglich. Spielstand gespeichert. Ich mein, war ja der vierte, oder? Der vierte Kristall. Haha, seht ihr das? Nummer 3. So geht's am besten. Spielstand gespeichert. Okay, Leit, drei hab ich. Scheiße. Der hat mich zerbrödelt. Ja gut, die Stick is schon weg. Acht verbleibende Leben. Ja, bin ich grad bei irgend so einem depperten Teleporter. Wo war der Weg? Wobei, geht doch. Ich bin Turok. Bin ich Turok? Oder hinten war ich fertig? Dann marschier ich jetzt in die andere Richtung. Bitte. Wir warpen wieder. Alter, der Franz Xaver. Rockets, oder? Boah, die verdruckt grad. Ultragesundheit. Spielstand gespeichert. Alter, do abkassieren. Kugelfrei Haus. Ja, pass auf. Orientieren, do bin ich immer. Ich glaub, ich muss do rein. Do is die Party. Do is so. So wie's do sprudelt. Pass auf, do wird e bissel abgespaced. Das hab ich do hinten, wie geh ich do rein? Alter, do drum blinkt das Blut. War das schon mal, oder was? Alter, das ausschaut. Der fix. So, hier der Rotlippe. So, do krieg ich jetzt. Wie schießt denn du? Ein Kristall. Alter, do Teleporter. Hod grad verroden, wie i do einikomm. Bella, die Schotte sin aktiviert. Drauf geschissen. Rei do ite. Spielstand gespeichert. So, do is eine Roboterfabrik schun. Aber abballern hat er net, oder? Was passiert do? Schlüssel, den krieg i net. Do is e Dier. Bella, wieso? Des war doch schun widder drum, oder? Geh i davon aus. Hey, Brother. Kinnersach. Jawohl. Hey, wo is das denn, das Biohirn? Pass auf, was tun? Was war des? Muss ja flott sei, oh Gott. Hey, is ja doch pingelig. Do rennt etwas runter. Wer stört? Spielstand gespeichert. Warp-Portal aktiviert. Ein Warp-Portal, aha. Roboterfabrik zerstört. Do unten is sie. So, der Warp. Aha. Do krieg i wahrscheinlich den Duke-Waffen. Sehn mer gleich. Nein, kriegen mer net. Der kriegt die Feder, oh Gott. Bis du des widder findst. Spielstand gespeichert. Ey, wenn de Wurm gleich widder kimmt, dann kann ich widder zurückstiwwen. Bei dem seh ich gar nix. Und, Mann, spürst du mich? Höchstwahrscheinlich, oder? Bei der Vision hin. Kannst du hören? Wo is sie? Ich bin drüber. Mein guter Hirnbohrer. Der wollt ja nix. Du hast eine heilige Adlerfeder gefunden. Die Feder, ja, die war zu einfach, oder? Roboterfabrik zerstört. Oh Gott, hab ich irgendwas übersehen, oder was? Schaut die alle so aus? Weil die letzte war ein bissel anders. Aber Kumpel, ich lauf noch mal zurück. Zum Portal. Manitou, ich komme. Tetris. Meine gute Munition. Oh, heilige Manitou. Der letzte Talisman. Die Geister sind zufrieden. Als Belohnung gewähre ich dir den Auge-der-Wahrheit-Talisman. Du kannst nun Dinge sehen, die zuvor verborgen blieben. Viel Glück. Das Auge der Wahrheit. Nicht schon wieder. Das reicht mir nur von Zelda.